Ngura ini Nazarethala nyinangi kungkawaṟa nyiṯayi ini Mary-nya. Nyara paluṟu kungkawaṟa wiṟu mulapa wati wiya nyinangi, palu kungkawaṟa paluṟu wati Josephanya kalkuntja kutju nyinangi ngula aḻṯinytjikitja. Ka tjiṟirpi kutjupa Mary-nya nyinangi palumpa waḻingka munu angelpa urunyku palula wirkankunyangka nyangu paluṟu panya angelpa Mayatja Godaku. Ka Mary-nya puḻkaṟa nguḻuringu, ka angeltu watjaṉu, "Nguḻuringkuwiya, panya Mayatjanya nyuntula nyinanyiṯu munu paluṟu nyuntumpa puḻkaṟa pukuḻarinyi nyuntu iṯi kanyintjaku. Palumpa katja ini Jesunya, ka Jesunya paluṟu mayatjariku Godaku aṉangu uwankaraku." Ka Mary-nya tjukurpa nyanga palunya kuliṟa pukuḻaringu munu angelta wangkangu, "Uwa palya, ngayulu Godala wangkanyangka wangaṉarangku kulilpai." Ka angelpa kuliṟa anu maḻaku ilkaṟikutu. Ka Mary-lu kulinu panya palumpa Elizabethanya iṯitjara kuḻpa nyinanyangka, munu paluṟu anu Elizabethanya nyakunytjikitja munu pulanku wirkaṟa nyakula pukuḻaringu. Ka Mary-lu inma wiṟu mulapa inkangu Godaku pukuḻarira, panya palumpa katja Jesunya ngula wirkankunytjaku. Munu Mary-nya nyinangi Elizabethala piṟa maṉkurpa munu palulanguṟu anu maḻaku Nazarethalakutu.